Yuh already confuse di child 'cause yuh sleeping wid a woman. Mi a mi bloodclaat man. Yuh see mi a sleep wid no woman. A dream mi dream when mi deh round she. Ask her, she hardly fuck. Mi and her hardly do nothing. Mi and her hardly, hardly, hardly do nothing. Yuh mad? Anytime mi and her do something, is a big good bwoy mi a think bout. Mi is a bisexual. Mi is not a bloodclaat sodomite. Mi is a bisexual. Mi ramp wid woman now and then. I ramp wid man now and then. Mi bloodclaat sex feelings is a bloodclaat skipping rope. It skip from one end to another bloodclaat end. What yuh talking about? Hmm? Matty go breed and have son and a hide it. Bring out yuh bloodclaat son, 'cause di bwoy dem fuck yuh out a Craig Town. Yeah. Di bwoy dem fuck yuh out a Craig Town. Fuck out yuh whole a Craig Town. That's why yuh hate Lisu, nuh bloodclaat. 'Cause Lisu save yuh from rape and tell yuh seh she nah go talk. And yuh hear it back and yuh wonder how people know. Yuh go like yuh a bloodclaat ver bloodclaat gin. And yuh nuh liquor. Yuh nuh gin. Yuh nuh gin. Yuh nuh bloodclaat gin. Matic, yuh mouth waan fix. Diamond just join di live. All yuh? All yuh? Eh? Matic class everybody weh she walk wid. Everybody. Yeah. Everybody. From everybody. Wid di bloodclaat, mi nah hold back nothing. Matic, yuh mouth light. Shan did come talk it and di people dem never believe. Mi never did go talk yuh business or talk weh yuh talk, but yuh a get too bright. Yuh chat pebbles like dog. Yuh chat pebbles like dog, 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 dog. Yeah. Memba yuh send Kedar bloodclaat picture go straight up a bloodclaat 25th. Matic, mek wi reason. Yeah. Mek wi reason. Mek wi reason, Matic.